Untukmu, wanita solehaku, dari tanganmu, engkau lahirkan buoyan kelembutan, kekuatan menopangku di saat aku lemah. Dari tatapan matamu, engkau hadirkan ribuan kesejukan. Engkau ciptakan begitu banyak kesenangan. Dari sikap dan perilakumu, engkau ciptakan banyak kedamaian. Pembimbing anak-anakku, penuh dengan kesabaran. Ketentraman batin selalu menyelimutiku. Kau ingatkan aku ketika lalai. Kau kuatkan saat badai menghampiri. Kau buat bidadari-bidadari surga cemburu padamu. Di balik senyum dan tutur katamu, aku menemukan banyak kekuatan. Duhai, engkau sang pelipur lara, penyembuh jiwa yang kerap terluka, penyemangat segala bentuk kerapuhan jiwa, serta pembuat rasa sejuk yang tak mampu terukur oleh apapun yang ada. Jangan kau tinggalkan aku dalam kerugianku. Selalu bersamalah dengan cinta ini, dengan kesederhanaan ini. Terima kasih untuk hadirmu, setiamu, kesabaranmu, dan untuk semua waktu yang telah engkau berikan padaku. Aku tak menginginkanmu sempurna, sebijak Khadijah, sesabar Fatimah, atau secerdas Aisyah. Karena aku mencintaimu seperti dirimu sendiri, seorang wanita soleha pengobat hati. Ya, dialah kamu, bidadari surgaku. Aku mencintaimu karena Allah.